Чӑваш агропромышленноҫ комплексӗн ветеранӗсен канашӗ йӗркеленнӗренпе 5 ҫул ҫитрӗ. Ҫавна халалласа ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем Ҫӗрпӳ хулине пухӑнчӗҫ. Ҫӗр ӗҫченӗсемпе тӗплӗ паллаштаракан энциклопедие пахаларӗҫ. Вероника Павлова каласа кӑтартать. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ пулин те ҫӗр ӗҫӗн ветеранӗсем халӗ те республикӑн пурнӑҫне хастар хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче аслӑ вӑрҫӑ витӗр тухнисем те пур. Кӗске вӑхӑтра агропромышленность ветеранӗсен пӗрлешӗвӗ республикӑри чи сумлӑ организацисенчен пӗри пулса тӑчӗ. Вӗсемпе час-часах канашлаҫҫӗ, тӗрлӗ кӑткӑс ыйтӑва сӳтсе яваҫҫӗ. Ветерансем хутшӑнаҫҫӗ, тӗрлӗрен обществӑллӑ ӗҫе, районта сессисене хутшӑнаҫҫӗ, тӗрлӗрен мероприятисене хутшӑнаҫҫӗ. Пилӗк ҫул хушшинче пӗр 15 предприятинче пулнӑ эпир. Тӗл пулнӑ коллективсемпе калаҫатпӑр. Республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнче Ваттисен канашӗнче пирӗн союзран тӑватӑ ҫын. Чӑваш наци конгресӗн Ваттисен канашӗнче икӗ ҫын. Министерство коллегинче ҫын. Ҫавӑн пек ытти тӗрлӗ коллегиальнӑй органсенче пирӗн ҫынсем хутшӑнаҫҫӗ яланах, ӗҫлеҫҫӗ. Республикӑри агропромышленность комплексӗ мӗнле аталаннине халӗ йӑлтах пӗр кӗнекере вуласа пӗлме пулать. Кирлӗ информацие пӗрчӗн-пӗрчӗн тенӗ пек пуҫтарнӑ. Уйрӑмах Ҫӗмӗрле, Улатӑр, Тӑвай районӗсене ытларах тӗпчеме тӳр килнӗ. Пурӗ 5 ытла пин статья пухнӑ, вӗсене 2 ытла пин сӑнӳкерчӗкпе пуянлатнӑ. Энциклопеди кун ҫути куртӑр тесе сахал мар тӑрӑшнӑ. Сӑмах май каласан, кунашкал энциклопеди Россия Федерацийӗнче пӗр регионта та ҫуккӑ. Пирӗн паллах пур вӑл ял хуҫалӑх энциклопеди текен унта ветеринари энциклопеди пур калӑпӑр, агроном энциклопеди, отрасльсен енӗпе. Анчах та ҫакнашкал ҫынсем ҫинчен каласа паракан, паллӑ хуҫалӑхсем ҫинчен ҫуккӑ. Ҫавӑнпа та хӑйне евӗрлӗ кунта пионер темелле пуль ӗнтӗ, малта пыракансем темелле пуль. Ҫак уяв тӗлне чӑнах та эпир ҫак энциклопедине кӑларма шутларӑмӑр. Ун тиражӗ пока пин ҫурӑ. Ҫитес вӑхӑтра ҫак энциклопеди пӗтӗм районсенче, пӗтӗм библиотекӑра пулать. Унпа пурте паллашма пултараҫҫӗ. Агропромышленность комплексӗн ветеранӗсен канашӗн уйрӑмӗсем кашни районта пур. Пӗрлешӳ ертӳҫи Петр Ивантаев ҫак паха опыта ытти регионсене те сармалла терӗ. Ку сӗнӳпе Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗ патне тухас тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Ирина Ромадова, Виктор Степанов.